Wel, sut ydych chi gyd? Gobeithiwch bod chi'n cadw'n iawn yn yr amser rhyfedd yma. Meddwl oedden ni, os am braf, yn ei gael dipyn bach o ganu gyda'n gilydd I godi'n calon yn ni. I thought it might cheer us up to have a bit of a sing-song. A felly mae gennym fi rhyw long llaw o emynau I chi. I ni gael canu gyda'n gilydd a maen nhw'n gyfarwydd iawn. Byddwch chi ddim angen y geiriau na dim byd. So sing along with great gusto. Nawn ni gychwyn hefo calon lan. A mae Griff yma, y mab ienga, ar yr ukulele. Rwch croeso cynnes I Mr Griff Thomas. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, air y byd na'i berlau mam. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Ar y Griff? Wedi bod I chi. Mae wedi bod yn wahanol I ni gyd. Dipyn bach, tydi. Rai ohonyn ni mae wedi bod yn ddistaw, distaw. Ac hollol y ben yn hun. I eraill, fel ni, yn gynnu deulu o gwmpas. A dyn ni'n cael llawr amser y ben yn hun I ddeud y gwir hwnnw. One thing I've really enjoyed, I have to say, in the last few weeks, is just having a bit more time in the garden. And this next song talks about the birds singing. Ac dwi wir wedi mwynhau Just gwrando ar ganu adar. Dwi'n meddwl bod o'n codi'n calonau ni yn dydi I glywed yr adar yn canu, I edrych ar y blodau bach yn tyfu. A mae'r tywydd wedi bod yn dda iawn I ni yn dydi. This time of year, we've had quite good weather and when we have been able to get out, it's really been a help, hasn't it, to hear the birds and to see the flowers. Felly, da ni'n mynd I ganu gyda'n gilydd eto. A mae'r emyn yma yn sôn A mae'r aderyn yn canu, ac a mae ser yn gwenu, a mae'r lili fach dyner yn wyn tybed ydych chi'n gallu dyfalu pa emyn sy'n dod nesaf. Ar o Griff? Thank you.
Ie, mae'r Iesu yn geidwad i mi, mae'n gysur yn dydi. Mae'n gysur i ganu'r ymynau yma ac i feddwl am hynny. A mae hefyd yn, just yn codi'n colon yn ni i ganu yn dydi. Mae'n ei lles i ni. Dwi wedi mwynhau dysgu gitar tipyn bach yn ystod yr amser yma. Mi'n meddwl, wel, mi na i ddefnydd da o'r lockdown a gwella fy sgiliau pitw ar y gitar. A dwi wedi cael modd i fyw ohono fo, wir i chi. Fel ydych chi'n gwybod, dwi'n chwarae ffidil mwy na di, mae crwth ac piano. Mi gawn ni gwpl o ymynau ar y piano mewn munud. Ond beth sy'n neis am y gitar ydy bod chi'n gallu mynd i'r ardd ac bod yn dipyn bach o nuisance i'r cymdogion ynde. I have really enjoyed singing along with the guitar in the last few weeks. A mae yna bethau da allan fanna ar y teledu hefyd i ni gael gwylio yn does ac pethau fedrwn ni ganu hefo nhw i godi'n cylon yn ni. Awn ni drio un yn Saesneg mam. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. And I think this is a really apt hymn for us at the moment. Through many dangers, toils and snares, I have already come. 'Tis grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. Have a griff? Yeah. Diolch yn fawr iawn. Mae'n ddwrnod braf allan fanna. Felly ti eisiau mynd allan i'r ardd rwan a nai neu cwbl o ganeuon ar y piano. Ian. Ta-ta. Wel, mae yna lawer iawn o bethau da ni ddim wedi gallu wneud, wrth gwrs, yn ystod yr amser yma. Ond mae yna rai bethau da ni yn gallu wneud o hyd. Ac mae'r gan nesaf yma yn un distewach sydd yn sôn am rhywbeth fedrwn ni gyd wneud, a hwnna ydy gweddio.
This next song talks about something we can all do in lockdown, which is prayer. A dych chi gyd yn gyfarwydd o hon. Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely i. Bob bore nos mae'r gweddi ni'n glos, mi wn, er na chlywaf hi. Beth am i ni gael gair bach o weddi rŵan? Let's pray. Dad Nefol, diolch yn bod ni dal yn gallu dyfoli di hyd yn oed mewn amseroedd anodd fel hyn. Thank you, Lord, for your presence with us, even through the darkest times. Diolch dy fod di gyda ni, hyd yn oed mewn dyffryn tywyll di. Arglwydd yn gofyn i ti godi calonau pobl, tra bod nhw ar ben eu hunain. A dyn ni'n codi o dy flaen di, yr rhai, dyn ni'n poeni amdanyn nhw, yr rhai sy'n annwyl i ni. A hefyd yr rhai yn y byd lle mae lockdown yn wirioneddol anodd i gael modd i fyw. We bring before you, Lord, ourselves, our loved ones, and those in the world who are really struggling to deal with lockdown at the moment. Ni'n codio dy flaen di'r rhai sy'n sal gyda coronavirus a gyda phethau eraill a gofyn am dyfendith a diachad. We bring before you those who are ill and ask for your blessing and your healing. Arglwydd cadw ni'n saff a helpa ni i dyfu yn agosach at y tŷ drwy'r amser yma. Er mwyn dy fab, Iesu Grist. Amen. Well, gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau canu hefo fi. I hope you've had a good sing-along and I hope it's cheered you up and lifted you a little bit. It is good to sing together. Dwi'n dod at yr un ôl ar wan ag mae'r emyn yma wedi dod i'r meddwl oherwydd y geiriau. Mae'r rhyfedd ydy sut mae rhai o'r hen ymyn yma, maen nhw'n siarad i fewn i'n sefyllfa ni heddiw fel os nhw wedi gallu cael eu sgwennu ddoe. A mae hon yn un ohonyn nhw. Arglwydd arwain trwy'r anialwch, mae wedi bod anialwch ar hyn y bryd yn does, fi bererin gwael i wedd. Nad oes ynof nerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Holl alluog
ydyw'r un am coedir lan. So let's sing this together, this final one, with great gusto. Pob hwyl i chi a phob bendith. Hwyl fawr.